Spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et plaentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran abangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisan metung a panalangin, itamu ngan pu. Mananu na sanang ding bitis tamu, maglakbe lang agnanagnan. Mananu na sanang ding gamat tamu, mibuklud la king pamisan metung. Mananu na sanang ding pusu tamu, tumibuk la king metung a indayu. Mananu na sanang mikamasaya lang pamitugma-tugma ding kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu, miagum la king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugbug tamu, makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung ding kekatang panlalawe, at mananu na sanang ding kekatamung labi, magparalampu la king kekatamung Ibpang atsu banua, miyabe-abe kamtan ing keyang pakalulu. Panalangin para king pamipalaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Birhen Maria, kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu, alang kapara, at uli nita daraun mu kami king dibinung Anak mung i Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan, king alang anggang Ibpa, uli niti kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming anak mu king mitmung kapanaligan, kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulada nang pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu na, palablaban mu la ding pusu mi king ganap a lugud king Ginu at karing para ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a yapi karing anggang taung ating mayap a pilubluban. Kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu, at i Jesus, ing Prinsipe ring kapayapan, yang maging ari at sentro karing balang pusu, king sakramento ning kayang lugud, karing luklukan da ring kekatamung altar. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud. Mananu na sanang ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung, kaluguran da kang lubus king sabla ming pangatau. Itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyon. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala, kapamilatan ning lugud mung Indu at ning Imakuladang Pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kainan at kakulangan. Ipagkalub mu kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at panlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Munta tamu pu king page 10 na ning kopya na ning kekatamung nobena para kang Apung Grasya. Panalangin para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni para king pamakiramdam king mensahe ning Indu tamu, ing pung pangasyam a aldo, king pung page 28. Kasyam a aldo, ing upaya ning Espiritu Santo. I San Esteban, tune yang meging anting a malati, karagul nitang katapatan a saslag king keyang kaladua, kadalise na nitang e matigatig nang kasalpantayanan king anako, at kasikanan nitang kabilugan nang personalidad. Adaig ne ing balang metung ketamung suglap ding mata na, ketang kadalisayan ning kasalpantayanan na, ketang upaya na nitang keyang lugud. Kaybat nang Jesus, ya ing makapasubali kung Anak a maralas kung kinaul, malapit king pusu ku. Talus ku na king iya itang mumunang diling mate, kaybat ning Anak kung i Jesus. At king e mu nanung kalambisan pepatibe ke lub, ban keta milyari yang lalung sikan nang sikan. At kanitang miragsa ya, mepate, dela re kanaku at pasibayu keng kinaul matalik, malapit king pusu ku. O, balamu wari, miyulitan itang eksena karin Kalbaryo. Ika man mayaus kang maging metung a korona, korona para king kalinis-linisan at malugmang pusu ku. Nung makananung kaya, makanyan mu naman keka, tutugtug ku ing kalubusan ning lugud ning Anak ku. Ban keta alang malyaring lumaban kaniting grasya. Ika ing Espiritu Santo, itangi na ka anting mayan a pakpak king tiyup ning keyang kalubusan. Ing balang metung karing pari ning kakung kilusan, ya ing maging koronang iti ning lugud para kaku. Metung a korona da ring lirios, ding rosas, at ding siklamenes, deting sabla kung anak a mangalati. Dapot ala metung man malyaring salungat king upaya ning Espiritu Santo a pakiabutan ku para karela. O, at pati na ila king lalung maragul a dake, mangayaus la king sukdulan a pamipatutu. Dapot ing karelang daya makaos at makadalise king yatu, mibayu aske king lugud, at mitagulaling miyuman king pamagtagumpe ning Dios. Pigunapan tayu pu ing mapilan a pinandit ing dimdam tamu. Siklod tamu pu at magbalik tamu pu king page 10. Pamagtagulaling king kalinis-linisan nang pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili ing pamagbalik lub a tutunang aduan ning ebanghelyo. Pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili mi ampo karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita, kalupa mu, atsu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampong ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia ampong king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryu ampo ing pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla. Inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampo karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu. At katataulian, angga mu rin agyu mi, ipangaku mi lang tairan mi la retang kaladwang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyon keka, king kamalayan ning ateismo a papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan da ring dakal a talasalpantaya at linub na king banal nang templo ning Dios. Ing kayumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatas mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu. O mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king kasiam a aldo ning novenario, parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Aplasang Aku magsakda keka, ampunan mu ku sana. O Indu, damdaman mu ing apung akiskus. Saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king pabur. Siklaud tamu. Antipona. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu, at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. O Dios ko, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, ilugud mu kekami king pabiasnan a kesa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang kaba king keka pamikitutula king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisyan ku manga pagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkonfesar ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, a ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angeles at santos, king mitmung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu. Ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid ping bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ika Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyap na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Amen. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, kalaling wanag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok ampon pamanatbus king kekawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu. Lawan mu iti yatung tilpakan mu, iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios Anak, ikeng pakaluluan, panualu mu ke sa Indu ming Malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung tilpakan mu, iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Virgen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampon alang atlang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika, pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku ding mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, o Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pung ngeni, taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masiganan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asuyuan ing Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibiebie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake a purian da ka karin banua. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king anti katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king malmung pamanampun a sikwil mung e mu mo sa lingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu ring lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Amen. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastul ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampon pakalulu king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king miras ya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding oveas a peniwala mu keya. Amen. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatamung parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayadunan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iyubug king kekang mayap a alimbawa. Tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremus ternui et antiquum documentum novo sed triduum. Praestet fides sublimes tuum sensum defectui genitori genitoque clausae jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sidet benedictio. Procedenti ab utroque in comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kawilatan ning misteryu ning kamatayan, pangasubli nang mebie ning bugtung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning depat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi, Apung grasya, king Anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun mu. Patulunan mi, Apung grasya, king Anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun mu. Indu ning divina grasya, e mu isaup kekami. King oras ning kasakitan, O Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakanungan yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu, lingapan mu kami. King malungkal ning kabilian, O Indu, lunus mu yang papauran, king masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakanungan yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu, lingapan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu, lingapan mu kami. Birhen ke panuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, memalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala't grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idua mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idua mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. King oras ning kasakitan, o Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup mung alang angga, o Indu ning masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king Anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika ing saup mung alang angga, O Indu ning Apan mu kami. Panalangin mu kami, panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika ing saup mung alang angga, O Indu ning Apan mu kami. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da di Dison Concencia, Clementina de Castro and family, Edwin Fren, Apung Nanang Mitstor and family, Juanito and Leonora Santos Lim, Analeto Boticario Jr., Rowena Guteng, Mr. and Mrs. Ray and Mary Grace Garcia and family, Mr. and Mrs. Julio Cesar Anicete and family, Miss Milagros Feliciano, Jose Alday, Tadeus Joseph Manahan, Lidwina Patricio Pamintuan and family, Ann Lacson, Benjamin and Florencia Macam and family, Crisalane Lacson, Roel Rosales, Rosel and Lilian Dizon, July Dizon and family, Mark Print Shop, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Eban Rep Paras David de Maria and family, Mrs. Arlinda Ong and family, Mark and Henry Lynn David and family, Mr. and Mrs. Mark Albert Manahan, Conrad Angelo Rosuelo, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mirna Bamba and family, Jose Jimmy Carreon and family, Fortunato Maglalang and family, Zenaida Tuason and family, Mr. and Mrs. Reynaldo and Annette Ang, Ryan Ignacio birthday, Ray and Annette Reyno and family, Arnold and Susan Bongato, Alex Solisa and Elvie Manaloto and family, Thelma Manaloto and family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Alma Malyari and family, Rica Madlambayan and family, Alex and Milagros Ramirez, Engineer Ariel Gerald Tolentino, Josephine Garcia and family, Patrick Cura and family, Matt Care Pharmacy, Rafael and Anjanette Kayanan, Michelle Magdaluyo and family, Carlos Simbol and family, Alan and Lenny Madlambayan, Iraida Candelaria and family, Canding Briones and family, Philip and Gigi Repato, Bricks and Mimi and family, Aida Cruz and family, Lisa Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Bel Concepcion and family, Regina Layung, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Rachel Castro, Ramon Cayabyab, Fernando Maglalang, Jonah Candelaria and family, Diana Lansangan and Gavin Lansangan, Len Soliman and family, Jose Alday, Mr. and Mrs. Michael Lyson, Noel and Claudette Calma and family, Mario Dizon and family, Mr. and Mrs. Norjen Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Nelson Kasupanan and family, Mrs. Mirna Kasupanan and family, Janet and Dr. Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Arnel Canlas, Joseph and Beng Pasamonte, Romel and Wina Sambo, Susan Beltran and family, Sherwin Samson, Mr. and Mrs. Alex Solis and family, Mark and Hedrelyn David and family, Luz Biminda Dungca and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Aida Valencia and family, Allen and Alice Magat, Aleli Manliklik, Don Teodoro V. Santos Institute, Jason Ryan De Leon, birthday, June and Norma De Jesus and 10 grandchildren, faculty and staff of Mabalacat Institute Incorporated, Ronald, Jerty, and Gian Tuason, Silva family, Francis Castro Maristela, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Mr. and Mrs. Bill Thompson and family, Lucito Alera and family, Argel Joseph and El Marie Kasupanan, Loretta Ang Alejandro and family, Zenaida Paginto and family, Mr. and Mrs. Carlito and Natalia Medina, Mr. and Mrs. Angelito Kuday and family, Christina Macaspac and family, John Candelaria and family, Cocoy Baro and family, San Joaquin Elementary School teachers, staff, and pupils, Mr. and Mrs. John Paul Icasian and family, Fernando Tuason, Conrad Angelo Rosuelo, birthday, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Dennis and Maricel Lumpay and family, St. Thomas More College Clark, Dizon Marcelo family, Joel and Mary Ann Ubaldo, Perez family, Jose and Rosario Gonzalez, Pia Myra Tiglao, Lesil Velasquez and family, Mabalacat Public Market, Lily Grace Dizon, Princess and JC de los Reyes, Mariel Castro and family, Lino Paras and Joy Roa, GR Bank Mabalacat Branch, Bam Raquel and Emery Gutierrez, June and Susan Sarmiento, Joey and Rosalyn Yumol and family, Agnes Figueroa, Ryan Christian Sanggalang, Diana Lansangan and Kevin Lansangan, Micah Cruz and Crystal De Castro, Sibal and Sibog family, Jonas Samson and Leha and Monica, Romel Soliman and family, Mr. and Mrs. Arvin Pangilinan, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Blessed E and Direct Supplier, Hermie and Leonie Ocampo, Angie Melendez, Mr. and Mrs. Bill and Lani Samson and family, Light Life Home Care Services, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Corazon Mercado, Canlas family, Peds and Ruth Ursua and family, St. Raphael Medical Center employees, Emeline Soliman Black and family, Engineer Gaylord Rimbawa and family, Amanda Manlapas and family, Adriano family, Joram Gilas and family, Mabalacat City Police Station, Blue Ridge Water Refilling Station, Garcia Lyson family, Cherry Manalo, Santos family, Carmesila de Guzman, Mr. and Mrs. Angelito Mamangon and family, Maria Aniel Lacson, Fernando Manalang and family, Mila Candelaria, Carmelita Buan and family, Andrero and Ines Braman and family, Eler and Malu Madlambayan, Naira Madlambayan, Ano Nuevo family, Concepcion Madlambayan and family, Leah Margaret David, Nick Tiglao and family, Froy and Del Galang and family, Annette Morales and family, Salunga Morales and family, Teofila Figueroa, Fidel and Lucita de la Cruz and family, Aaron and Jaira Evangelista, Leonila Serrano, Merceditas Moreno, Joseph Gomez and family, Mr. and Mrs. Grace Carrion and family, Nuki family, Lucila de la Cruz and family, Annalyn and Alex San Miguel and family, Romel and Evelyn Perez and family, Grace Mojica and family, San Francisco Elementary School, Donida Morales and family, Marilu Tayag Pangilinan and family, Patrick Cura and family, Coco and Dr. Essie Tungol Punsalan, Mr. and Mrs. Renato de Guzman and family, Jenica Cortez, Francine Nicole Ann Dantes, Keller and Therese Tognet and family, Randy Lowell David, Digna Laksamana, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan and family, Mr. Marvin Asuncion and family, Trina and Carl Salvador, Dolor Mangalino and family, Jesse, Jerry, and Lisa De Leon, Rhea Castro, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Auring and Linlin Dizon, Ann Lacson, Crisaline Lacson, Roel Rosales, Andres and Esperanza Magtoto, Robert and Lorna Bundalian, Ofelia Dizon, Aris and Lita Kasupanan and family, Mang Inasal Mabalacat Branch, Rosel and Lilian Dizon, Amada Tuazon and family, Mirna Bamba and family, Elizabeth Basilio and family, Zenaida Tuazon and family, Conrad and Berna Crosuelo, Conrad Angelo Rosuelo, Alvin and Nilda Ong and family, Lorenza Gutierrez and family, Mrs. Zenaida Lacson and family, Jim and Leslie Espanta and family, Luwat family, Mr. and Mrs. Alan and Marife Dairit Bautista and family, Marites Baldemor, Werner and Maria Christy Baldemor, Bernadette Edna Cot and family, K10's Catering, Lizzie Renillo and family, Guillermo and Rosario Salunga and family, Marianito Salunga, Ian and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, Mr. Rosendo and Carol Escoto, June and Janet Dizon, Due family, Annalyn de Guzman, KDC Dental Clinic, Del Mundo Clan, Yana Mariel Garcia, Doctora Lilian Rose Dizon David, Lucy Lazatin and family, Ricardo Tua, Alan Opilas, Charmaine Pagyo, Mr. and Mrs. Rodrigo Puig and family, Aileen Marie and Jason Lagman, Ecotherm Water Heater Corporation, Gavin Lansangan, Ana Marie Lansangan, Jose Jimmy Carrion and family, Skylar Vince, Hugo, Denise, Anne Marie Lagman, Eduardo and Georgia Canlas, Kenneth and Liana Hakutin and family, Elsie Nucum and family, Zon Katap and family, Nel Canlas and family, Dulog family, Christy Sandig, Ofelia Sarmiento and family, Ion Dale Gilbuena for birthday, Arnel Sarmiento for birthday, Mr. and Mrs. Jose Castro Sicat and family, Rene David and family, Mangalit Elementary School, Abarico family, Mr. and Mrs. Jose Garcia and family, Mrs. Anita Canlas and family, Estrella Morales and family, Eddie and Guy Angeles and family, Charmila Datu Cruz, Mr. and Mrs. Billy and May Pascual and family, Bok and Evelyn Tiglao and family, Abelardo and Daisy Peña, Engineer and Mrs. Ruben Gilas and family, Alvin Macalino, Jesse and Violeta Sibal, Mr. and Mrs. Benji Lee and Al Chu, Mr. and Mrs. Roger Sabino, Aris and Virgie Del Mundo, Loretta Alejandro and family, Arlene Dayao and family. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Ryan Christian Angeles, Christian De Castro for speedy recovery, Christian Punsalan, Christina Dairit, Jocelyn Punsalan, Liza Punsalan Carrion, Emeline Madlambayan Punsalan and family, John Punsalan, Nora Punsalan, Luz Punsalan Conanan and family, Elvira Punsalan Machuca and family, Levi Punsalan Cor, Rick Punsalan and family, Nestor Punsalan and family, Imelda Punsalan Marzan, Aida Rojas, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel Hoxon for complete healing, Luz Biminda Dungca and family, Doctor Joshua Elmer and Doctora Katrina Dungca and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca and family, GR Bank Credit Department, Linda Lyson and family, Presi Perez, Jonah Elijah Dungca, Gemma Erwina and Austin J. Calixtro, Evan Reb Paras David De Maria and family, Conrad and Borna Rosuelo, Mel Ignacio and family, Brother Rog Malyari SDB, Nicole and Merce Kayanan and family, Orlando Montemayor for complete healing, Carmen Concepcion Lapira, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Christian Paulo Samson, RG Luwat, Tony Yap and family, Agnes David, Sobela Aesthetic Dermatology, Armand Adriano, healing intention, Bonifacio Lyson, Jonah Elijah Dungca, Grace de Guzman and family, Diosdado Laksamana and family, Santa Ann Marie Angeles, Joy Roa and Catalino Paras, Baby Elise Natalie Kasupanan, Eller and Malu Madlambayan, Naira Madlambayan, Neng Magtoto, Stanley and Amy Simpson, Athena Bulan Magbalot, Redentor and Virma Ann Pascual and family, Juliet and Betty Lou Sanchez, Corazon Torres for complete healing, Rem de la Cruz, Presi Peña, Lenny Haka, Antonio Romero for complete healing, Bob Miles, Aiseta Sahagun, Roan Milo, De la Cruz Espanta family, Elmer and Tina Zapanta, Danica Yusi, Ronald Pineda and family, Ian and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, Alan and Rose Razon, Mia Ingrid Osmilio, Rhea Guzman, Joel Miklat, Aurora Bautista, Zyke Francois Sibal Manalo for complete healing, Mrs. Enriqueta Cunanan, Arlene Dayao. Para king kaladua da ri Justino at Candida, Alejandro, Ambrosia, Renato, Maria, Vicente, Armando, Madenua, Lita, Vezarde, Altagracia, Ludwina, Rosa, Rogelio, Angelo, Elmer, Pedro, Angelito, Crescencia, Oscar, Enrique, Tomas, Engracia, Erlinda, Filomeno, Demetria, Carlito, Regina, Miguel Senior, Marciana, Maximino, Olimpia, Joaquin, Mary at Rufino, Nelly at Robert, Rosalina, Teresita, Nazario, Segundo, Marcelina, Catalino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencio, Olimpia, Joaquin, Maximino, Jose, Joel, Brigido, Felicitas, Pablo, Matilde, Elmer, Godofredo, Leticia, Emilio, Crisanta, Antonio, Ann, Jay, Lolita at Florentino, Eliseo, Ricardo at Adelaida, Isolina at Resting, Silvestre at Victoria, Mary, Carlos at Maxima, Charlie, Madel, Ruben, Angelo, Mario, Ruben, Angelo, Angelito, Luis, Ofelia, Milagros, Gil, Alfea, Vicente Senior, Maria, Rosendo, Edgardo, Hermana, Alan Michael, Charlene, Redentor, Maura, Natalie, Elias, Nelson, Mila, Roberto, Elisa, Jose at Maria, Rosalina at Lucia, Joe, Melanio, Nancy, Maximino, Olimpia, Joaquin, Carmen, Armando, Madencia, Juan, Mats, Aurelio, Reni, Bernardo, Celestino, Rosario, Juanito, Engracia and Filomena, Erlinda, Tomas, Demetria, Alejandro, Crescencia, Pedro, Oscar, Enrique, Angelito, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Carmen, Joseph Vincent, Tomas, Carlito, Regina, Miguel Junior, Marciano, Benjamin at Carmen, Olimpia, Jan, Maximino, Benjamin at Norma, Manuel Senior, Alexander at Nelia, Renato, Jayden Liam, Ricardo at Adelaida, Regina, Alberto, Arceli, Adelaida, Alberto Senior, Feli, Alberto Junior, Rolando Senior, Fe, Herminio, Roland, Roy, Lydia, Freddy, Jose, Elena, Romeo, Jose Junior, Roland, Aladin, Ben, Corazon, Enrico, Wilfredo at Veronica, Lilia, Purita, Joel, Fatima, Henry, Berto Junior, Venancio Junior, Regalado, Primo and Regina, Cesar, Norma at Benjamin, Jennifer, Primitiva at Francisco, Honoria, Joy, Brian, Jerome, Alma, Maria Evis, Jean, Crisaldo, Doricris, Teofila, Engracia at Ofelia, Jose, Eduardo, Teodoro at Amalia, Pablo, Maria Eloida, Conrado, Eufemio at Maura, Nicolas, Mercedes, Marieta, Evelyn, Jan, Lorenza, Fidela, Reynaldo, at ding anggang kaladua king purgatorio. pepanuan na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na. Siklaud tamu. King bale yang maniat saup keka. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manluwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewa ka ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios. Patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu pu para king orasyon. Ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, ang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, ang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaud ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, ang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamakitawan nang taung Jesucristo a Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi na naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ding sponsors kaniting misa, Mayor Crisostomo Garbo, Board Member Crizanel Winwin Garbo, Florencio Dizon, Cory Dizon, Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Mabalacat City Government, at Fiesta Committee 2024. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pasalamatan taya ing Apung Ginu kening grasyang pigkalub na kekatamu ban mitipun anting metung a balayan na ning Dios. King arapan ning Apung Ginu at king arapan ning metung at metung, kilalanan tamung mitmung kababan lub ing kekatang kaynan at kasalanan, manyawad tamu king pakalulu at lugud ning Dios. Ginung Jesus, ika ing dinatang ban isut mu kami king metung at metung at king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang manulu karing sugat ning kasalanan ampong pamisagsagan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mamilatan para kekami arapan ning Ibpa mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. O Ibpa ming lubus mayupaya, i Kristong Anak mu, mikatawan yang tau para kekami, at midaun ya king templo, iti mawa na la sana ding pusu mi ibat king kasalanan, at idala na kami king arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ing Ginu nganang makibat, "Lawan yu, parala ke ing tubud ku, ba nang isadya ing dalanan ku. At ing Ginung pagdulapan yu, kabud-abud lungub ya king templo yu, at ing tubud a mate yu nang panenayan datang ya. Wa, datang ya at iyayag na ing kasunduan ku," nganang sasabi ning Ginung mayupaya. Ninung magwanta king aldo ning panyatang na? Ninu ing mitagan makatalakad potang palto ya? Uling ya mangayari ya king api ning platero at king lihi ya ning mamipi. Lukluk yang antimong platero at maglinis pilak. Dalisayan na la ring paring palipi nang Levi, at dalisayan na lang anti ing gintu at pilak. Ban kaybat dang medalise, makapidaun lang ain king Ginu, antimo nung makananung sukat marapat. King anti kanyan a paralan, matanggap lang matula king Ginu ring ain na ning Juda at ning Jerusalem, antimo kanitang minuna, antimo ing merapat karing banuang malambat nang milabas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Itas yu la ring arku yu, ikayung pasbul ning syudad. Paitas kayu pa, ikayung pasbul a mangatua na. Pabalasuan yeng lungub ing aring maligaya. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Masikanan at mayupaya, ing Ginung mayupaya king parang ning labanan. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Itas yu la ring arku yu, ikayung pasbul ning syudad. Paitas ko pa, ikayung pasbul a mangatua na. Pabalausan yeng lungub ing aring maligaya. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginung mayupayang tutu. Ya kabud ing aring maligaya. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti ning ding sablang anak a amanwa na, tau la. Meging tau ya naman i Jesus Kalupa na lang atin laman at daya. Mekiwangis ya karela at mekirake king pangatau ra. Ban kanita, king kapamilatan ning kamatayan na, a kalupa ning kamatayan da ring tau, akua neng asintang ing diablu a makikayupayan king kamatayan, at ban kanita, akua na lang atimawa retang meyalipan king kekaba ning bie ra, pauli ning takut da king kamatayan. Masalang bina king aliwa ring anghel ding seupan na. Nune, agpang king sasabian ning kasulatan, sasaupan na la ring palipi nang Abraham. Inya, kailangan bina ing makiwangis ya karing kapatad na king sablang bage. Ban kanita, ya ing maging tapat at mapamakalulu rang matas a pari king kasuyuan na arapan ning Dios. Makapakidaun sakripisyung kapamayaran karing kasalanan da. Ngana wari, ngening ya mismu, mesubuk ya king tuksu at kasakitan. Inya ngeni, malyari na lang asaupan detang aliwang daralan king tuksu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Metung a sulu ban ilantad me ing dalan mu karing Hentil, at ban munye dangal king balen mung Israel. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Miras ing panaun para tuparan da ri Jose at Maria itang yuyutus ning batas nang Moises, at gampanan da ing seremonya ning pamaglinis. Inya dela reng meko papunta Jerusalem ing anak ba reng idaun king Ginu. Pablasang anti kanini ing makasulat king batas na ning Ginu. Ing balang anak a lalaking pangane, kailangan yang mitagulaling king Ginu. Minta la naman karin balang makapidaun ain antimo ing adwa na ning batas ning Ginu. Kaparis a batu-batu o kaya aduang pitsun. Ngeni, ating metung a matuang lalaking makatuknang Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Tau yang banal at ating takut king Dios. Panenayan nang datang ing pangapamatula ning Israel. Atyu kang Simeon ing Banal a Espiritu, at pepakilala na keya, e ne akit ing Kristo ning Ginu. Pepaisip ning Banal a Espiritu kang Simeon ing munta ya king templu. Inyang ding pengari na ning bingut a i Jesus dela re king templu barang gampanan para kaya ing adwa na ning batas. I Simeon kinua ne karing takde na ing bingut at pinuri ne ing Dios, ngana, Ngeni, Ginung sasakup king sabla, bustan mu neng painawang mipnung kapayapan ining kekang alipan, antimo ing kekang pengaku. Uling karing sarili kung panimanman, tengalan ku ing kaligtasan a kekang sidya para karing sablang tau. Metung a sulu ban ilantad ne ing kekang dalan karing paganu, at ban munye dangal king kekang balen Israel. Ding pengari na ning anak, mangapamulala la king sinabi nang Simeon tungkul kaya. I Simeon, binindisyunan na la at ngana kang Mariang ima ning anak, Ing anak a iti telaga ne ning Dios king ikaragsa at king ikabangun ding dakal king Israel. Maging metung yang tanda a isakwil da ring tau, at ika man mitaglusan ka pusu king lungkut a kasing taram ning metung a sundang. Ban keta milantad la ring lihim a sisimpan da ring dakal karelang pusu. Atin mu namang metung a propetisa a matua nang bina, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, ning tribu nang Aser. Pitu nang banuang miyutus ning asawa na bayu ya mebalu. 84 a banua ing milabas, manibatan yang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templu. Aldo't bengi susuyu ya king Dios, king pamag-ayunu at pamanalangin. Kanitang mismung oras a daraun de i Maria at Jose king templo i Jesus, linapit ya karela i Ana at pepasalamat ya king Dios. At kaybat migsalita ya tungkul king anak, karetang sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Inyang agampanan da na ing sablang adwa na ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen da karin Nazaret, Galilea. Ing anak, meragul ya at mesikan. Kitmuan ya king kabiasnan. At ing grasya na ning Dios mamantabe kaya. Ing mayap a balita ning Ginu. Manatili ta pung makatalakad. Lukluk tamu pu. Ding kekatamu pung kapatad a pari at diakono, kayabe tamu ngeni king kekatang banal a misa, animunan na pu ning kekatamung kura paroko, i kekaming kabalen, i Apung Joe Lakap, at ing kekatamu pung Vicar General, i Apung Kiko Dizon. Pangadi taya pu i Apung Kiko uling mag-sabbatical leave ya pu. Piesta, balang piesta pu, abe-abe tamung mititipun king pamagnovena. Abe-abe tayang pigugunaman ing karanasan na pu ning kekatamung mal a Indung Maria, lalung-lalu na ing pamagdau na pu kayabe nang Jose king templo kang Jesus. Ngening kasalukuyang panaun pu, ing kekatamung Santo Papa, agkatan na katamu pung maging pisamban, abe-abe, maglakbe, to become a synodal church, a church that walks together. Ating mumuna pung paganaka kekatamu, ya pin ing katutuan na ing Banal Espiritu mabie ya king pisamban. Ing Banal Espiritu anggang ngeni kikimut ya, gagalo ya. At paniwalan tamu, anya pung dalan da katamu deng kekatang pengari, ban pabinyag, ketang mismung aldong a ita, tinggap taya ing Banal Espiritu. Ing balang metung kekatamung binyagan, meging templu ne ning Banal Espiritu. At nakaulaga pu kening bayung panagkat na pu ning Santo Papa, ini pu ing panagkat na pung masipit kekata ngan, ing paniwalan tamu na itamu ngan templu na katamu ning Banal Espiritu, itamu ngan tinggap taya ing Banal Espiritu, anyang mengabinyag tamu. Anya pin pu, ngening agkatan na katamu pu kening direksyun to become a synodal church, maging pisamban, maglakbe, abe-abe. Mumunang panagkat, ya pin ing ipasyag tamu pu ing tangu tamu keng Apung Ginu. Uling ing Banal a Espiritu, mabie ya kekatamu, at ya mismu ing mamie sikanan kekatamu inspirasyun, ban akilala taya pu ing misyun na ning balang metung kekatamu. Siguru anggang saguli pu, balikdan taya pu ing karanasan na pu ning kekatamung Indung Biren. Anya pung sinabi na pu ning anghel king Indung Biren, "The Holy Spirit will come upon you." Anyang ikit nang tatakut ya. Sabi na, "The Holy Spirit will come upon you." Ing Banal a Espiritu, yang mamale keka, magdatun keka. King upaya na, agawa mu ing papagawa na keka ning Apung Ginu. Nyang pepaganaka ne pu ing karanasan na ning pinsan nang Elizabeth, matua ne, baug ya, pero atin anam neng bulan mabuktut ngeni. Uli na ning upaya na ning Apung Ginu. Sabi na pu ning anghel kaya, "With God, nothing is impossible." Alang imposible king Apung Ginu. Nya pin pu ing panagkat na pu kekatamu, mumunang dili, believing in the Holy Spirit, believing na atyu ya ing Banal a Espiritu kekatamu, itang amamie sikanan, tetagan lub kekatamu ngan, itang sana aulit tayang pasibayu ing sinabi na pung ning Biren, "Malyari kabud kanaku ing gingkas mung amanu. Be it done to me according to your word." At na pu kaulaga that every baptized, ngeni pung agkatan na katamu ngan ning Santo Papa to walk together, balang binyagan, Maulagang panandaman na ing mensahe na ning Santo Papa para ya king balang metung kekatamu. E ya mu pu para kareng pari. E ya mu pu kareng relihiyoso, kareng madre. E ya mu pu kareng kekatamung different religious organization keng parokya. Nune balang bininyagan. Ya pin pu ing panagkat na pu ning Holy Father. Nya pin agkatan na kata ngan, balikan taya ing pekibat da pu deng pengari tamu, anyang mengabinyag tamu, anyang kinaul da at tinggap ing pangaku ning binyag, agkatan da na katang pasibayu ning Apung Ginu, ngening kasalukuyan a panaun, ing ipasyag tamu naman ing tangu tamu king Apung Ginu. Papanibayuan tamu king sarili tamu ing pangaku tamu anyang mengabinyag tamu. Ing pamanakwil tamu king kasalanan, king demonyu, at ing kasalpantayanan tamu king Dios, maging mabie ya sana, mabie king pusu tamu at king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Ngeni pu king kekatang kapiestan, ing panagkat kekatamu, ya pin ing sana maging mabie na katamung parti ning kekatamung parokya, ning kekatang pisamban. Ing metung pung paninasa na pu ning Holy Father, sana alang metung mang Kristianung mebinyag, ing masabing Kristianu ya mu keng, o Katoliko ya mu keng lagyu. Nune balang metung kekatamu sana kikimut, gagalo, at makabuklat palagi keng aus ning Apung Ginu, ban tanggapan ing misyun a pigkalub na pu at pagkalub na pa kekatamu. E ya pu tutuknang magsalita ing Dios, makipagsalita ing Dios kekatamu. Sabi da, "The Word was made flesh, and the Word was God." Ing Dios, amanu ya, uling papasyag ne palagi ing amanu na keng balang metung kekatamu. Nya pin pu, ing metung pung panagkat na kekatamu ning Santo Papa, ngening panaun a iti, ing mabiasa tamu pung makiramdam, masalese, mumuna kaya. Bang kanita damdaman tamu palagi ing panagkat na pu ning Dios kekatamu, ing pangimut na ning Banal Espiritu kekatamu. At malyari ngan pu ing pamakiramdam tamu king kontekstu na ning pamanalangin. So, salamat king Dios, ngening aldong iti, mekapitipun tamu bang abe-abe tamu pung manalangin king Apung Ginu. Pero maulaga mu naman, mikakapanaun tamu, itamung dili, deng pamilya tamu, mamarap palagi king Apung Ginu, mabiasang makiramdam, masalese. Ini pu ing metung a sasabian na pu ning Holy Father, uling mangenang masyadu king yatu, masyadu tamung dakal a gagawan. Madalas, akakalingwan taya ing pekaimportante ya pin ing makiramdam tamu king Apung Ginu, makiramdam tamu king metung at metung. Sangkaya ala tamu pung time makiramdam. We are busy doing many things except listening, ne? Except listening. Nya pin ing panagkat na pu ning Santo Papa ngeni, to become a synodal church, it is important that we know how to listen and that we find time to listen king Apung Ginu at king metung at metung. Nung e tamu pu biasang makiramdam king metung at metung, it's very difficult to walk together. Baka paglakad tamu mu pung abe-abe, nung makakonekta tamu pu king metung at metung. Balu taya ing sitwasyun na ning metung at metung, balu tamu ing kabilian ning metung at metung, balu tamu nung mabilis yang lumakad o mabagal, ne? Kasi ing pamaglakbe abe-abe, buri na pung sabian mipapanenaya, buri nang sabian sensitibu keng pamangailangan na ning metung at metung. Ing metung pung hamun, talaga pung aku, panandaman ku pu ing Santo Papa, agkatan na katamu pung mika ating radical conversion, radical a pamagbayu. Nung dati-dati atin ta pa pung panaun, isipan ing kekatamu pung sariling kapagnasan, ngeni pu ing panagkat na pu ning Holy Father is to always desire the common good. Itang pagpaninasan taya palagi ing makakayap karing dakal, imbes na ing sarili tamung ing isipan tamu. The good of many, the good of all. Atin ya pung sinulat ing Holy Father, itang Laudato Si, a maka-address pu kekatamu ngan, at ita pung Fratelli Tutti, ing sasabian na mikakapatad tamu ngan. Keta pung Laudato Si, ing panagkat na pu ning Holy Father, ing eganaganang lelangan na ning Apung Ginu dapat itang kilalanan tamung atin tamung connection. Kalupa na pu ning karanasan na pung Francis of Assisi, deng ayup, maski na ing wolf, ausan ne pung brother wolf. Ing aldo ausan neng brother sun, kaybat ing bulan sister moon. Itang just to show us na itang inspirasyun na tinggap nang San Francisco de Assisi, itang karanasan na, penandaman na talaga itang atin yang koneksyon keng eganaganang lelangan na ning Apung Ginu. Anya pin ing masabal tamu, dapat pakit tamu keng eganaganang lelangan na ning Apung Ginu, lalung-lalu na pu keng kaparang tau, lalung-lalu na deng kekatamung kapatad a pakakalulu. Atin ya pung tinuking sulat, balamu pu follow up ne ning Laudato Si, tang Laudato Deum, ing Santo Papa. At keni pung sulat a ini, medyo balamu panandaman mu nung babasan me pu, masakit ya lub ing Santo Papa. Kasi pu kaybat na pung linwal nitang sinulat nang minuna, Laudato Si, atnu pu karakal a conferences, mabilug a yatu, maski king UN, atnu karakal a resolutions a gewa, bang kanita pangalagaan ya ing kalikasan, dapot pauna ne ning tau. Pauna da, lalung-lalu na pu deng businessmen, ing financial, ing karelang kabiayan. Ing panagkat na pu ning Holy Father, sana panandaman tamu pu tune itang sabian da pung climate emergency. Nung e tamu misaup-saup ngeni, nung e tamu kimut abe-abe anting mikakapatad, ating tune masabal keng kekatang kalikasan, pota datang na ing aldo, akit taya king mismung arapan tamung masisira ing kekatamung kapaligiran. Panandaman ta na pu deng mangasikan a bagyu. Panandaman ta na ing matinding pali. Panandaman ta ing miyayaliwang malilyari pu keng mabilug a yatu. At ing buung syudad masisilab. Itang uli na ning sobrang pali. Ing panagkat na pu ning Holy Father kekatamu, itang migising tangan. Migising tangan, kimut tangan, galo tangan. And that we have to work together. Kailangan mag-obra tamung abe-abe, kimut tamung abe-abe. And of course, after having done everything, kaybat ta na pung gewa ing egana-ganang agyu tamu, paniwalan tamu, God is with us. Paniwalan tamu, ing Banal Espiritu kikimut ya abe tamu king Santa Iglesia. Pero at nakaulaga, at nakaulaga na ing balang metung kekatamu kimut, balang metung kekatamu gagalo. Tapung karanasan na pu ning kekatamung Indung Biren, anyang kaybat nang sinabi, "Be it done to me according to your word." Ing metung pung mumunang gewa na, pupulai yang minta king kayang pinsan i Elizabeth to serve, to serve, to serve. So, itamu mu naman, ing panagkat kekatamu, sana ngening aldong iti, ngeni mismu keng misa ngeni, we can tell the Lord and repeat the words of Mary, "Be it done to me according to your word." Nung nanu malyari kabud kanaku agpang king kekang amanu. Sana nung makananung mamulai gewa ning Indung Biren ing kayang misyun. Kasi sabi da pin pu, every mission will always start with a single step. First step. Kalupa na ning Indung Biren, itang pamagbisita na keng pinsan nang Elizabeth. Anyawaran tamu pu king Ginu, ini pung presensya na pu ning kekatang Santo Papa, manamun kekatamu ngan king Santa Iglesia, ban kimut ta ngan. Ala pung exempted, ita ngan. Itang munye dakal a bunga king Santa Iglesia. Takit taya sanang sumulung pang lalu ing kekatamung kasalpantayanan king Santa Iglesia. At malyari ta sanang pagmaragul, Katoliko tamu, sasalpantaya king Dios. Kalupa na ning Indung Biren, biasang makiramdam king amanu ning Ginu, biasang makibat, at biasang mamulai ban gampanan nung nanu man ing pagawa na kekatamu ning Apung Ginu. Abe-abe taya pung ipasyag ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Banal a Kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios a magkalub king sala king dalan tamu, pakiramdaman na la naman ding panalangin tamu. King mitmung kapanaligan nga tamung manalangin, Ginu ning sala, pakiramdaman mu kami. Ning sala, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan, bang ding sablang mitagulaling king bie ra king kasuyuan king Dios, at para karing aliwa maging dalan na la ning panyulung ding sabla. Manalangin tamu king Ginu. Ginu ning sala, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bansa, bang ing dalumdum ning gera ampong keyalan hustisya, ipawi na ning sala nang Jesus, manalangin tamu king Ginu. Ginu ning sala, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang e makakilala king Dios, bang atupan da kang Jesus ing sala a mititimawa karing sabla, manalangin tamu king Ginu. Ginu ning sala, pakiramdaman mu kami. Para karing pakakalulu ding danupan at alang pibale-bale, bang akit ampong aranasan da ing kasaupan at lugud ning Dios king kapamilatan tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu ning sala, pakiramdaman mu kami. Para king komunidad tamu, bang miyaslagan king sala nang Kristo, parati tamung tuntun karing paralan ning lugud na, manalangin tamu king Ginu. Ginu ning sala, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang meyangu tamung kapatad at kakaluguran, bang sunlag ya karela ing alang anggang sala a yapin ni Kristo, manalangin tamu king Ginu. Ginu ning sala, pakiramdaman mu kami. O Dios a Ibpa mi, kang Jesus a Anak mu, pigdala meng kaligtasan ampong sala ing yatu. Pagkaluban mu kaming parati king kapayapan ampong lugud mu, at pakiramdaman mu sana ing mapapakumbaba ming panalangin. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God was marvelous in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow and fear. Who saw his power and strength and scatters all the proud of heart. Who cast the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones, raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la sana deting ain a matula nang daraun ning banal a kapulungan mu, uling birian mu king ing bugtung anak mu midaun ya keka para king pagkabie ning yatu. Antimo ing Korderong alang dungis bilang kapamayaran king pamikasala mi, a mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king pangadaun na king templo, king aldo iti ning Anak mu, a kayagum ning alang anggang kadiosan mu, pepakilala na ning Banal a Espiritu mu, king ing sulung babie sala karing sablang tau, at babie kaligayan king Israel a balayan mu. Uli nita, king pamanyalubung ming mitmung tula, king talapagligtas a tinubud mu, makisanmetung kaming pupuri keka, kambe ding anghel ampong banal, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metulelangan matampan na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, bang keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kingwa neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan a birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikapman kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposa na, kambe ding nuan mung apostol ampong maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig keng mirinan kasaupan alang patad king arapan mu. O Ibpa, Iti pu sana ngeni ing pangasut mi keka. Pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyang maglakbe keti yatu. Kayabe ning talasuyu mu i Francisco a kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulu ming Ibpa, pakiramdaman yu pu ing panalangin ning pamilyang pinulung mung makatalakad arapan mu. Lunusan mu la ngan at tipunan ding sabla mung anak, nukarin la man makasaup. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampong memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kaharian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubusan king ligaya mung alang kapupusan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kang Kristo, tinggap taya ing Espiritu ning pangayampun. Ngening antimong anak ning Dios, mangangas tamung sabian at ikanta. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan ampong ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Nyo ing tinape ibat banua, ninuman ing mangan kaniti e ya mate kapilan man. Nyo ing kalis ning alang anggang bie, ninuman ing minum kaniti mie ya kapilan man. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. gratia plena, Ave, Ave Dominus, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedicta tu, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria. Sancta Maria. Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora, ora pro nobis, ora, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae. Ave Maria. Ave Maria. Gratia plena, Maria, gratia plena, Maria, gratia plena. Ave, Ave Dominus, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedicta tu, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, king kapamilatan dereting banal a kalam a tinggap mi, iganap mu sana ing grasya mu kekami, nung makananu mung tiparan ing pangaku mu kang Simeon, king e ya mate anggang e ne akit ing Kristo. King pamaglakbe mi papunta keka, akamtan mi naman sana ing alang anggang bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para king mapilan a kapabaluan. Balang pagmasusyan ya ing kapiestan karing balang balen, mikaka-second collection tamu pu a makaparikil para king Mother of Good Counsel Seminary. Ding malikum a donasyun, magamit la para karing miyayaliwang proyektu ning seminaryo ning kekatamung arkidiosesis. Kadua pu, antimong pamagmasusi king kapiestan ning kekatamung patulunan, ing kekatamung parokya, palimus la pung kandila a mabendisyun kayari na niting banal a misa, at bukas ing aldo kapiesta nang Apung Gracia. Akit tala pu king pasbul mayul ning kekatamung pisamban. Agkatan da kayu pung maglimus kandila antimong saup pu king kekatamung parokya. Ding makatuki, ila ring tuntunan ning kapagmasusyan para king aldo ning kapiestan. Bukas pu, February 2, 2024, 5 o'clock AM, Banal a Misa, 6:30 AM, Holy Mass, 8 o'clock AM, Maringal a Misa a panimunan ning lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, DD, 9:30 AM, Holy Mass, 11 AM, Binyag. 5 o'clock PM, Maringal a Misa a panimunan ning lubus kagalang-galang Paciano B. Aniceto, DD. 6 PM, Solemn Procession in honor of Our Lady of Grace. Katataulian pu, ding pari a mekisan metung pu kekatamu ngening bisperas ning kapiestan nang Apung Gracia, ila pu dina Reberendo Padre Carl Louis Kabigting, Reberendo Padre Jake Viray, Reberendo Padre Elmer Salonga, Reberendo Padre Francisco Dizon, Reberendo Padre Orlando Sunga, Reberendo Padre Gabby Torres, Reberendo Monseñor Jose Lacap, Reberendo Red Haldo, at ing menimuna pu king kekatamung banal a misa, ing kasalukuyang obispo ning Diosesis ning San Jose, Nueva Ecija, ing lubus kagalang-galang Roberto C. Malyari, DD. Dinan tala pung mayap a oras. Karing kaluguran mi pung pari at obispo, king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monseñor Jose Lacap, ding Parish Pastoral and Finance Council, ding Fiesta Committee 2024, at ing mabilug a balayan nang Apung Gracia, ipayabut mi pu ing kekaming maragul a kapasalamatan king kekayung pamanantabe king pamagmasusi king kapiesta ning Nuestra Señora de Gracia. Pasibayu, dinan tala pung mayap a oras. Gampanan taya pu ngeni ing ritu ning pamamendisyun karing kandila. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing tune sulu, potang magsalita ka ing dalumdum, babie dalan king sala ning aldo. Ing yatu yaninag na ing sikanan ning aslag mu, at malyari keng mie king sala ning lugud mu. Samantalang daralan mi la reting makasinding kandila, kilub ning pisamban, bustan mung ding lupa mi't pusu sunlag la king kekang ligaya. Kayabe ning Anak mu, gawan mu keng anak ning sala. Idayu mu kami king dalumdum ning pamikasala, at tairan mu kami painturu king alang angga mung sala kapamilatan na, a kekeng dalan, katutuan at bie. Ing sulu na ning yatu, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Ngeni pu ikanta taya ing Salve Regina. Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Ecce sum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu. Ngeni ampon kapilan pa man. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. A ginawa king banua ampon yatu. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.